Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Арат амшква йасквш 70 йтлапӏитӏ, асквш 1997 йгӏашӏарышвта Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы, ачӏахӏра хьзы йанкъвгагӏву, ауагӏахъа эстрада-музыка культура агӏаныршари тшауацӏнарыхри рпны залацӏара дуу, йбергьыльу акомпозитор Чквтӏу Владимир. Владимир агвы йгӏатыцӏуата йюбилейла хӏйайхӏвахӏвитӏ. Ймурадкви йгвтаракви зымгӏва хъйарагӏатӏ, йыршӏыйара нхара пшдзала щардала йыхьыз рхӏварагӏатӏ. Къарча-Черкес Республика акультура тшауацӏыхра йкъару ду атпӏ акомпозитор, ашвахӏвагӏв Чквтӏу Владимир. Ауыжвгӏанчӏви абаза эстрада ашва ащата щтазцӏазгьи тшауацӏназрыхызгьи ауи йакӏвпӏ. Владимир йгӏанйыршата унашва зхъицӏуз музыка-вокал ансамбль «Абазинка» хӏреспублика йахъазымкӏва хӏкъраль ашӏыпӏа щарда рпны ахьыз гатӏ, йапшым анкъвакъвра щарда йырлауреатхатӏ. Асквш 1970 агӏан агвып уагӏахъа ансамбль хьзы гӏарквнадыргатӏ. Йащтагӏайуа асквшква ансамбль аконцертква гӏадырбауа Лахь Кавказ, Абхазия шабгаз гӏамырдатӏ, комсомол АЦК агитбригада йрыцта БАМ зухуз, Тюмень нефть гӏацӏызхуаз йрызцалун. Ауи ахъазла «Абазинка» ансамбль йгьи ауи аунашвачпагӏв Чквтӏу Владимир ВЛКСМ АЦК арчӏвхъвага грамотаква гӏарквнадыргатӏ. Асквш 1998 Москва йакӏвшаз йпщбахауа Россия артиада йалауреатхатӏ. Акомпозитор Чквтӏу Владимир йыршӏыйара сквш 40 айхӏа йнаднацалитӏ. Ауи йара йуысаквали Абхазия, Адыгея, Къарча-Черкес руысагӏвчва ражваквали ашвата 80 райхӏа гӏанйыршатӏ. Ауи аргвандзата Къарча-Черкес ауагӏа руысагӏв Мыхц Кьарим дйыцынхун. Са Володя сари хӏацынхауа хӏаналага, ауасхъан йызнымкӏ-гӏванымкӏ йхӏхӏвахьатӏ. Ауаъарала хӏаланахӏван зынла хъвлапны хӏалагата йшандзыкӏьа хӏанынхуз айхӏаран. Йара пианино дадзхъачӏвата, саргьи йара сйыдзхъачӏвата, йара макъам дасуа, са сиздзыргӏвуамца, йызгӏвуамца, йызгӏвыз дсырдзыргӏвыхуамца, ауасамца акӏвпӏ йшгӏасгвынгӏвыз. Ауарад ажвакви щти ахъазыкӏ ауыси ауысагӏври шазакӏым. Са ужвы кӏара лаздыргӏазтын ауи ауарад агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра, йсзырдырыз Володя сари хӏацынхара акӏвапӏ. Ауи кьангьаш ткъвым гьалам. Йсзырдырыз йахъазымкӏва ауи агӏвра, ауарад ажваква ргӏвра бзи йсзырбазгьи ауи йакӏвпӏ. Ауи ацынхарагьи ашва щарда мгӏва рнаттӏ. Чӏыда заби ухӏварныс, ауи абаза уагӏахъа ртурыхи разъазари рпны йшалацӏара дудздзу. Ауагӏахъа эстрада музыка культура гӏаныршари тшауацӏнарыхри рпны йалацӏара ахъазла Чкӏтӏу Владимир асквш 1990 гӏан Абхазия АССР апны гӏатгара зму артист, асквш 1997 гӏан Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы ачӏахӏра хьызква гӏайквнадыргатӏ. Асквш 2008 агӏарбараквала йбергьльу абаза композитор Чкӏтӏу Владимир «Хьапщ микрофон» хӏва йызхьзу йхӏараку амузыка согӏа гӏайквнадыргатӏ. Ауи апш щаквыргылра нанауахвтӏ Адуней арткомитет йаланакӏуа ршӏыйарала Кавказ ажвлара академия. Рыцӏапаса арткомитет асогӏа абазинка ашвахӏвагӏвчвагьи йырквнадыргахьан. Асквш 1992 ацӏыхъваква рагӏан зыхьыз бергьльу акомпозитор, сквш къомкӏ руацӏа «Абазинка» ансамбль рыргвышхвагӏв хъадата йаъаз Чкӏтӏу Владимир йадикӏылтӏ, уахьчӏва йъагӏадзаз дахӏврала йгӏахъвмаритӏ «Абазгьква» ргвып. Сквш 20 зхъыцӏуа «Абазгьква» ашвахӏвагӏвчва гвып йырхӏвауа ашваква ауагӏа швабыж йраргван. Йапхъахуз рконцертква рпрограмма абазала, апсыуала, урышвла, ангьльыз бызшваквала йырхӏвуз ауарадквала йалан. Йызнымкӏва концерт артуа йгӏарыкӏвшатӏ абаза кытква Черкесск, Кисловодск, Ставрополь, Нальчик къалаква. Йызнымкӏва Апсны апынгьи йаъан. Йъакӏвызлакӏгьи рыршӏыйара швабыж хвы азырбауата, пхата йдрайгун. Ареспублика агвыргъьара мшква йрыдахӏвуата йакӏвшауа аконцертква йрылалырнысгьи щардала йдрайгвитӏ. Арат ачкӏвынчвагьи ауат рбжьагӏвгьи руысква пшдзата йакӏвшарнысла хӏрайхӏвахӏвитӏ. Гвычӏвгӏвыста адуней йадрийуа зымгӏва рапшта, мап йызлагӏалагаз сынтӏра. Гвычӏвгӏвыста адуней йызпсахуа зны бищтата, мазакӏ йызлалгауа йынцӏра. Шва сакъвапӏ. Зачӏвыйа алджьагажва бзита йаздзыргӏвыта, хъацӏара гӏайылымцӏуата йцаз? Зачӏвыйа лан лахьала дцатӏ хӏва здыршауата, пхӏвыспачкӏвынта тацата йрынгаз? Швачваква хӏаншвапсы гӏахӏхъазцӏауа, швара жвакӏ бычӏвыста хӏызчпауа, зымгӏва йхӏызчвыруа ласы йгӏахӏмымгӏвуа, шва швапсара шакӏву хӏзыхцауа. Йыздыритӏ ран дырмалхуата йыбата йгӏанхата, ан лхъгӏара йалхъдахаз зымгӏва. Уахьчӏвала ргвакъвпрагьи ргвасрагьи щардата сара сапшта ргвыла йшцӏыруа. Йабазгуш сан са сбигӏа са сызуа, бара бапш дзачӏвыйа йщаквызкӏуаш? Са сгвы дазымхъвыцуа йшастрыз ба бызуа, ма ба йгӏасылабцӏаз са спсы. Зынгьи йгьхӏхъаштылхуашым хӏанчва швара швхъгӏара, шва йгӏашвылцӏта хӏуацӏа йатахаз. Зынгьи йгьхӏхъаштылхуашым хӏанчва швара швхъгӏара, хӏахщаква йгӏарылалта йгӏанхаз. Швачваква хӏаншвапсы гӏахӏхъазцӏауа, швара жвакӏ бычӏвыста хӏызчпауа, зымгӏва йхӏызчвыруа ласы йгӏахӏмымгӏвуа, зымгӏва рацӏкӏыс швабзи швабауа. Хӏамышкӏ хӏхвыца-хӏхвыцата гӏаквлын адуней лашара, йгӏбауа хӏара хӏгьагьара зымгӏвадзугьи джьарщауа. Ужвы тамамта йызхӏварыда, зарацӏуайа ауи щтара? Заджвы-заджвыгьи хӏджьайымщахуа адуней замыгӏвдауа. Йызхӏварыда хӏацӏауа? Йызхӏварыда хӏацӏауа? Азаман хӏара йгьхӏытхъум анцӏрала, бзазара айшвыс апны. Гвыргъьарата йхӏымазгьи щымтала йгӏанашхыйахитӏ хъвлапны. Адуней апны асы гӏащталитӏ, агӏва гванах нагӏвауа. Йхӏымбадзакӏва ауахъгьи гӏаталитӏ, хӏацӏауа хӏнамдзаскӏва хӏа. Амыз, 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 угӏай уара, агьагьара уырхӏвауа. Амыз, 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 угӏай уара, хӏылахь амгӏва хӏуырбауа. апны асы гӏащталитӏ, агӏваква нахънагӏвауа. Йгӏымбадзакӏва ауахъгьи гӏаталитӏ, хӏгӏацауа хӏнамдзаскӏва хӏа. Амыз, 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 уари уара, агьагьара уыхьдауа. Амыз, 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 уари уара, хӏылахь амгӏва хӏуырбауа. Сгӏаситӏ, асрысшва сшвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Йсызаз айачӏва ташвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъвла быналгитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Азыгъан стахъны хӏалгатӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъазыкӏра сгвы аршвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъвла быналгитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Сызайым хӏаракӏхитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахӏвсса бзаквата хӏайцитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъвла быналгитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Ахъвла быналгитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Акъырльуква Къарачӏвала схъахь йангӏацӏырра, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Ари адуней ахьыла сайгвыргӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы ахъынхӏвра пшдзата ухъамдза уара. Схъацӏы архъацӏара амыздитӏ сара. Ари адгьыл уыквызма йара? Ари адгьыл уыквызма йара? Адзын айачӏва лашара схъахь йанмацӏнапра, йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Йамгӏанугьи гӏасгвнымгӏва сгыланхитӏ сара. Тыпа змауаш абзибара сайгвыргӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа схьа алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏыжьымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Швуысква зымгӏва швзаквыршварагӏатӏ уахьчӏва, зымгӏвалагьи йгӏашвдахӏврагӏатӏ уахьчӏва. Бзила.